Powiedz. Thank you.
blast from the past, ever. Spólum tilbaka bara. Það ekki einhverja takið upp, við getum sett það í kerfið aftur. Það verið meitt af mér sem gaman að það skemmt að það. Ég að fá maður sopa nú. Pása fyrir seinasta lag. Það ekkert annað band sem púla þetta. Þetta kallar einn grós. Þetta gestasöngar í húsinu sem ætla að taka lagið með okkur. Mr. Catalogs. Við hefur reyndir aldrei beðið hann það, hann kemur það bara eitthvað svið. Það hefur verið þannig síðan 2000 og... Ná, mér velkomin. 2007, æstumfliður. Það verður að fá svo bjórsrópa undan, hefðu þetta. Æstum kallið. Hvað er þetta? Við erum núna reglum staðarins, Viktor. Let's do it!